Ha goude-se on kemeret perzh ez en abadenn vras Les Dix Commandements an dek gourc'hemenn, enfin tra all penn-da-benn. Benn ar fin 'm eus plijout a ra din lavarout 'm eus bet teir buhez sonerezhel. Krog on gant ar gallaoueg, gant ar c'hanaouenn, ar ganaouenn gallek, e galleg quoi. Jean Barbara, Piaf, hag all hag all. Goude-se gant an dek gourc'hemenn, a oa ur, les Dix Commandements, a oa ur bed all. Ne oa ket va holl ved, peogwir morse 'm boa gwelet C'est tellement rien, d'y croire, mais tellement tout, pourtant, qu'il vaut la peine de le vouloir, de le chercher. A-raok, me desket 'm eus kalz traoù peogwir just a-walc'h ne oa ket va bed orin. Ha diaes e oa a-wechoù kanañ e-pad pevar miz hep, enfin, dihanañ, hep ehan quoi. Bemnoz ha div wech e-pad an dibenn-sizhun. Ha ret e oa bezañ yac'h atav quoi. Ne vern ar skuizhder pe c'hleñvejoù ar goañv. Ha mat e oa evit kaout ur goustiañs viscerel quoi. Evit bezañ... Setu, donc, meus, donc e Palais des Sports e oa e Paris. Goustiañs e Paris, donc er Palais des Sports, ha goude-se e Bro-Frañs hag e Kanada, e Bro-Japan, Japon, e Bro-Korea. Korea. De le vouloir, faire que l'amour qu'on aura partagé. Beajet 'm eus war un dro, e oa dispar kanañ en ur zizoleiñ broioù pell quoi. Ha setu e D'ar c'houlz-se e oas 20 vloaz. Ya, yaouank flamm e oan. Mais chomet tout yaouank c'hoazh. Ya, mais trugarez Christian, met dec'h e oa quoi. Ha goude-se 'm eus c'hoant bet da zont en-dro da Vreizh. Peogwir da'm soñj pa 'z eomp pell, d'ar vroioù pell, e santomp e-barzh, enfin ennomp marteze un dra liammet gant un douar. Peogwir e vanke din ar vro, ha va gwrizioù, ha va zud karet. Ha divizet 'm eus dont en-dro da vat quoi, e 2008. Ha diouzhtu on krog gant troiajoù er chapelioù, peogwir e oa ar c'hontrol-mik gant troiajoù, gant kalz a dud, ur strollad gant 40 den. Puisqu'on attend de vous envie depuis la nuit des temps. Mais an dud a oa gant kalz doujañs e Japon, ha dreist-holl doujañs ouzh ar c'hanerien. Ha drol eo, enfin, n'on ket boazet, n'on ket boaz gant an dra-se. E n'eo ket memes tra e, da'm soñj, e Bro-Frañs, bon, e Breizh eo disheñvel, eo gwelloc'h, c'est zo sûr, mais ya, an dud a oa oh, mais un tammig kre, quoi. Evit, Ha tud oa bar salioù? Ya, salioù bras. Da lâret eo... Ben, 5000. Non, n'eo ket, ne oa ket e japaneg, mais distroet. Non, non, troet, troet. Troet e oa gant skrammoù enfin, divent. On sera cette nous donne l'envie d'aimer. Ce sera nous. Non, ur skiant prenet mat kenañ ha gwelloc'h e oa ganin eget Bro-Korea. Em soñj e oa... Enfin, disheñvel-tre. Ha koulskoude ne ma ket pell-pell, met an dud zo disheñvel-tre. Ba, an dud e Bro-Japan zo sioul-tre, penaos seven. E Bro-Korea eo dirollet penn-da-benn, ne gar an memes sevenadur, quoi. Ha n'o deus, enfin, ne... Penaos ar Korea ha Japan n'eo ket ar garantez, quoi. Bon, abalamour d'an istor, mais... Ya. Hag er C'hanada? Ma mat, bon, dija eo ar memes yezh ha Bro-Frañs. Mat e oa, bon, yen-yen. Oh là là. Hag a-raok e oan e Martinik. Ha goude-se e Bro-Kanada e oa ur choc thermique. Ah ya, spontus e oa. Mais... Setu hag ouzhpenn-se e Bro-Kanada e oa ur strollad hanter Bro-Frañs hag hanter Bro-Kanada. Ha diaes e oa e penn-kentañ ben, en em anavezout... Enfin, n'eo ket aes kanañ gant tud ha n'anavezemp ket a-raok, quoi. Met dispar e oa benn ar fin. Ya, setu. Ha kanet 'peus gant tud brudet, quoi. Ya, ba gant n'ouzon ket hag-eñ eo brudet evidoc'h, met Daniel Lévy a oa Moïse, ha Ahmed Mouissi, Powo, Lion est mort ce soir. Setu piv Yael Naïm. Yael Naïm. Ya, mais... Pascal Obispo. Pascal Obispo ne gane ket. Ah bon? Ah non. Skrivañ a ra ar c'hanaouennoù. Enfin, sonerezh, ar sonerezh. Ya, non, ne gane ket. Dommage eo. Christian Zos. Petra oa da roll barzh ar pezh-c'hoari? Gwreg Moïse. Sephora, quoi. Sephora, ya. Ah, setu un ergelc'h brav-kenañ, enfin, an dud a oa tost gant an dañsourien, gant ar c'hanerien, ha n'eo ket aes bevañ asambles pas pell, quoi. A-wechoù e oa un tammig kreuz, mais normal eo. 40. Ya, non, 50. Parce que dek kanourien, kaner, ha 40 dañs. Emañ, Mora? Pet bloaz e oa? Ba, dipant a ra, enfin, e Palais des Sports e oa 4 miz, e Bro-Japon 2 viz, e Korea memes tra, e Kanada 2 viz ivez. Ne chome ket kalz... Ba ya, e Bro-Frañs e oa e-pad enfin, a-hed ar bloaz, quoi. Etre 2001 ha 2003 e oa atav, mem e-pad ar sizhun. Ha goude se e oa dispartiet, ya. E oa aesoc'h evit ober traoù all ivez, evit skrivañ, enrollañ. Ya. Ha marteze ho peus gwelet les Dix Commandements, non? E Roazhon? Ah, au Liberté? Ya. Mais Montroulez n'omp ket deuet. Ya. Même istor eget ar film? Ya. Ya? Ya, peogwir Elie Chouraqui a oa ar metteur en scène. Ya. A oa sot gant ar film-mañ just a-walc'h. Ha setu perak neus divizet. Kozh eo, non? Ya. Ya, ar film kozh. Mais en amzerel ivez. An amzer. Intemporel. Ah ya, ya, ya. Un istor brav. Ya. Mais an amzer. Ya. Ha da'm soñj eo a-drugarez d'an avantur-mañ on deuet en-dro da vat, enfin, en em santet, enfin, va gwrizioù, va bro, hag roan 'm eus da ganañ goude-se, e-barzh ar chapelioù. Peogwir e oa ba, va-unan ha gant hep efejoù quoi. Enfin, mat-kenañ e oa hein, gant an degourc'hemenn, met un distro e-barzh ar mammennoù quoi. Evel ar penn kentañ, krog on da ganañ ba, evel-se, enfin, hep bezañ penaos ambrouget re gant ar c'horeografi, met mat e oa, hein, mais War tro ar bed a neus. Ar film. Ar c'hoant 'moa ivez gallout gwelout an dud, peogwir ne oa ket posubl er salioù bras kenañ, n'eo ket posubl gwelout an dremmoù ha komz gant an dud goude an abadennoù, ne oa ket posubl ha mankout a rae din an eskemmoù-mañ. Ha setu perak. Plijus eo. Pouezus? Plijus, ah ya. Ya, desket 'meus kalz traoù gant ar vouezh, gant ar yec'hed, gant ar c'horf, gant ar spered. Digor, ret eo kaout digor e spered evit bevañ gant an dud a zo disheñvel, gant orinoù a bep seurt ha kustumoù a bep seurt ivez quoi.